Мұны сен істедің бе? Қандай әдемі. Иә, басыңызға кигізейінші. Әрине кигіз. Рахмет. Жарасып тұр ма? Жарасып тұр. Анна, Зейнеп тұрна жайлы айтқан сайын қандай күйге жетінімізді білесіз бе? Мен сүйген жарымның көзіне қараудан қорқам. Жанарындағы ащы мұң қайғыны көргім келмейді. Сонда не істе дейсің сен? Мен енді бұны Зейнептен жасыра алмаймын. Менен не жасырып жүрсіңдер? Бүгін